Impact blong COVID-19 hemi bigwan tumas long ol smosmol aelan nesen, blong yumi Vanuatu. Hemi wan disruptive event we rili damejem evri aspect blong sosaeti blong yumi. Evri level blong gavman blong yumi, mo evri sekta blong ekonomi blong yumi, mo wetem ol stay at home order we gavman i putum i stap long rediusum spread blong vaeras COVID-19. Plante pipol mo famili i jenjem laefstael blong olgeta long hom, wok, mo fangsen olsem wan famili. As pandemik hemi kontiniu blong spread olbaot, i gat bigfala konsen i stap long ol kakae blong yumi, helt blong yumi wanwan, ol pikinini blong yumi, mo everyday modern o traditional lives mo living blong yumi. Hemi wan bigfala jalenj blong sapotem famili naya folem ol jenis we Vanuatu i stap go tru long hem. Food security blong yumi hemi bin affected bigwan ya, particularly lo yumi lo we yumi live lo urban area. From nomo se demand blo kakae i go antap, mo yumi gat limitation lo access blo kakae. So in terms of affection, in terms of impact, yes, yumi bin impacted bigwan blo access blo yumi, ol yumi accessem kakae go lo ol fama blo yumi, mo ol fama tu. From impact ya hemi lockdown ya hemi mekem se ol farmers tu oli no save travel i kam insaed. Movement blo pipol hemi limited, so ol farmers oli no bin save kam blo salem kakae blo olgeta tu. So yumi luk se fulap ol market ya, lockdown hemi mekem se oli no moa save open tu. So hemi impactem yumi bigwan tumas. First of all, yumi ol consumer blo access blo fresh vegetables, mo ol supplier lo places we bae oli sud saplaem kakae blo olgeta lo hem. So hemia nao hemi krietem wan big impact lo saed blo food security blo yumi, particularly lo yumi lo urban centers blo Port Vila. Tedei fulap oli lusum wok mo i krietem wan pandemik blong unemployment antap long global pandemik ya, coronavirus. Wan crisis insaed long wan crisis bakegen. Mo wetem olgeta we oli fas long situesen olsem, oli no COVID-19 prepared mo oli homebound blong hamas wik, manis. Hemi reisem ol kwesten olsem, hao nao yumi save fidim famili blong yumi? Olsem wanem long ol skul blong ol pikinini blong yumi? Wanem next move blong mi naya? Laef hemi had. Ol pikinini oli stap, mi tangkiu tumas lo God we hemi bin lukaotem mi. Mi kam stap lo eria blo destination lo Takape. Oke, mi luk ol pikinini oli stap mekem smol smol kava. Oli askem mi se, pupu o angkel o dadi, yu tu yu save mekem smol kava blo yu, yu go pem marsen blo yu lo hem. Oltaem, angkel, mi mas pem marsen blo mi hemi 1800 lo Healthwise. So hemia nao blo mi smol wan ya lo we mi mekem smol kava, mi karem i kam lo rod blo helpem mi blo pem marsen blo mi. Fear, worriness mo stress hemi normal response blong bodi taem we yumi no sua abaot wan samting o sapos i gat wan threat, mo fulap taem yumi fesem fulap samting uncertain o unknown samting evridei. So hemi normal blong yumi fraet blong kasem COVID-19. Blong adem antap long fear blong kasem COVID-19, ol jenis long daily life blong yumi, as oli restrictem ol movement blong yumi mo blong fesem reality we bae naya yumi mas work from home. Temporary unemployment, homeschool blong ol pikinini, plasem wetem lack of physical contact wetem ol friends mo famili, i save kosem problem long health blong yumi, especially mental health. Samting lo observation blo mifala, because when we had that lockdown, ol services blo mifala tu, mifala mas traem blo readjust. So we were not able to see a lot of people, but just lo observation blo mifala noticing that ol people, olsem we mi talem, that group of people we oli gat ol underlying, you know, mental health issues, olgeta oli affected the most too. And these were the ones where plante taem from se i difficult blo accessem services, difficult blo karem that support we, you know, we hemi readily available lo olgeta lo wan gud taem. During that lockdown, ol samting ya hemi, ol support ya, they were interrupted. So mekem se mifala luk plante relapse lo olgeta. A lot of them oli fall back into the, you know, sick, and they were trying to find ways blo kam insaed. So that's one, olgeta we oli gat ol underlying. The other one, hemi just the general stress we yu noticem around lo community, because one, it was very difficult blo go aksesem services, just to support them, to just the information we i stap kam aot blong oli kasem, to know what to do. From hemi wan niufala samting, just the information blong kam ap blong givim some guidance, givim some support. Yumi gat some issues lo ples ya, and, you know, all around insaed lo community. Mekem se there was a lot of fear, a lot of anxiety we yumi notisim, a lot of frustration we yumi notisim around lo, during lo lockdown ya. However, COVID-19 pandemic i no bringim ol dark clouds nomo. Olsem wan toktok we i se, every dark cloud has a silver lining. COVID-19 i kam, i tekem wetem lockdown, curfew, wetem fulap narafala side effects. Be sam long ol side effects ya, oli ol positive samting, olsem ol lessons wetem ol trainings. Mifala kam blong kalkuletem se wan mama we hemi stap mekem 20 vatu, hemi mekem wan average blong around 400 to 500,000 vatu lo 1 year. That's the income we hemi affected taem we yumi gat lockdown ya. But role yumi mekem, yumi save, yumi able blong mekem lo ministry, yumi provaedem free seedlings i go lo ol mama ya, olsem ol seedlings blong cabbage, blong helpem olgeta oli save go planem lo. Nao ya yumi lukluk lo sam, yumi drive pas lo sam area blong yumi, bae yumi luk sam mama oli mekem backyard garden. And yumi helpem olgeta ya nao wetem ol free seedlings blong cabbage, ol han blong maniok. Yumi distributem over 15,000 planting materials, olsem over 7,000 han blong maniok, over 7,000 han blong kumala. So yumi distributem fulap planting material ya i go lo ol mama we oli save go planem. Island cabbage yu planem kwiktaem yu save kakae. So ating hemia nao resilientness blong yumi. Although we people oli, ol mama, particularly ol mama oli struggle, be oli no complain tumas. Oli able blong kamap fesem situation ya wetem wanem help yumi save givim lo olgeta. Oli survive lo fesem situation we yumi bin gat smol taem ya, lo lockdown. I no lockdown, but curfew. Curfew. Mi kam luk angkel se laef hemi had be God hemi givim waes lo yumi. Angkel i aot lo hom blo hem, lo haos blo yumi, wetem 1,500 vatu. Wetem 1,500 vatu. Mi kam mi pem 2 kilo kava, nao ya mi stap ronem 50,000 vatu kas. Bae mi pem rop, ol fishing equipment blo mi, angkel i stap fishing yet. Mi go bak, mi go fishing bakegen. Be sapos mi stap lo bot o wea God i singaotem mi, mi go. Yes, mekem mane, mekem mane be hao blo yu manejem yu nomo. Manejem yu, manejem. Hemia nao mi talem se mi kick off wetem 2 kilo kava nomo be nao ya mi stap ronem klosap lo 50,000 nao. Yes, ating bae mi stap ya yet bae mi kasem. Bae mi kasem. But there were two things we mi notisim, we hemi wan disadvantage lo culture blo yumi and an advantage lo hem se. The disadvantage was that because we were so close, taem we COVID hemi kam brekem hemia, it created a lot of frustration. But then at the same time, because hemi culture blo yumi, blo yumi kam together, blo helpem man, I saw a lot of that too. Like people oli createm smol smol group lo give hand. So you see individuals doing that. You also see a group of young people just offering to do that. And insaed lo mental health, wan principle blo mifala is sapos we bae counseling blo mifala i no effective sapos we man ya i no mitim ol basic needs blo hem. So food, water, security, health. So bae mifala i kam mekem counseling, sapos we counseling blo mifala bae i no effective sapos we man ya bae i luk araon lo hem be i no gat kakae. I luk araon lo hem be i no gat shelter, kaen olsem. So model ya, mifala i really appreciative lo culture blo yumi we i save alaoem people blo go provaedem food, provaedem vouchers lo, you know, vulnerable group. Mekem se hemia i stable, i complementem wanem we mifala i go mekem, ol tips we mifala i givim. Because person ya security blo hem and basic needs blo hem i met. So culture blo yumi, mi luk lo hem lo two ways olsem ya nao. We kwiktaem nomo yumi gat a lot of positive responses we i kamaot aot lo hem because of the way culture blo yumi, hemi culturem yumi o i conditionem yumi blo yumi think. So that was something we mi notisim insaed lo ples ya. COVID-19 hemi continue blo threatenem yumi from hemi kosem unpredictable mo uncertain impact we i kam olsem wan threat long well-being blong evri famili. Pandemic ya i kosem ol mental health problem olsem stress, worriness mo depression. Long ol taem olsem, hemi normal blo yumi no feel gud mo yumi fraet mo panic. Be wan healthy relationship, communication mo ol faith-based practices wetem wan positive mindset, bae hemi save help blong yumi bildim ap wan social support mo adapt long ol ways we yumi save cope wetem niufala normal ya.